La garriga cubrís 400 000 ectaras en Provença e Lengadòc. La garriga nimesenca ne fai 10 000 per una susfàcia comunala de 16 000. Vesètz donc son importància. Es una vegetacion caracteristica di regions calcaras e i trobam una flòra fòrça variada. L'arbosier, que si fruchs fan de deliciosas confituras, pin que ara pren fòrça importància, pren quasiment tota la plaça de còps que i a. Quauqui roures, le chêne blanc, e lo laurietin que fai de polidas floretas, la ginèsta tanben. E vaquí lo cade e si pichòtas agulhas. Aquí tot se mescla, l'Èusa e lis avaus. L'Ariège, la salsaparelha que monta a l'assaut dau ciprès. La lachuscla que son lach garís li verrugas. Una pichòta mossa doça. E lo restincle d'auton emé si polidas colors. La garriga a si suspresas, trobam encara de foracauç, onte li cauç-forniers la fabricavan la cauç emé li pèiras calcaras. Aquí se cultivava tanben l'olivier, la vinha, lo figuier e l'amelier. La garriga èra una ressorga per li gents paures. De cabras, de bedigas i paissavan, de verriers utilizavan lo bòsc, de boscatiers fabricavan lo carbon de bòsc. Èra un endrech de vida e metián dins si capitèlas toti si recòltas d'oliu avant de li davalar en vila. Li capitèlas èran bastidas coma li cabanons dau Neolitic, avián la forma ponchuda e ne trobam encara dins la garriga un pauc de pertot, d'abosonadas o d'encara drechas, per çò que li gents lis an gardadas. La pèira que sortissiá de tèrra a cada pluèja èra plaçada sus lo costat, lo terren, e te bastissián coma aquò de muralhas, de vertadiers clapàs, que se ditz. Lo clapàs es una paret larga, larga, que se i pòt marchar dessús. E lo masetier cultivava sa tèrra, lo pauc de tèrra que i aviá. Lo clapàs, el, èra la limita de sa proprietat. Aqueli qu'an gardat li terrens e lo maset entretenon la tèrra, copan e netejan, mas lo maset es totjorn aquí, emé sa tonèla, son jòc de bòcha e, subretot, a l'entrada, li dos ciprès d'aculhença. Se disiá que quand i aviá dos ciprès a l'entrada dau maset, se podiá demandar de dintrar, de manjar e de beure. Se disiá tanben que se i aviá tres ciprès, aquí se podiá demandar tanben lo dret de dormir en patz. Mai a cada pluèja, li pèiras sortissián tornamai de tèrra e la paret veniá de mai en mai nauta, de segur. Ara, li rachalans que cantava lo poèta nimesenc Antòni Bigot montan pas pus au maset per passar la dimenchada. Mas demòra encara d'espandi grands de garriga, dempuèi la rota d'Usès dusca la rota d'Alès e de l'autre costat, vèrs Montanhac, la podèm veire. Se i a de pèira en garriga, i a tanben l'aiga, e a cada pluejàs, a cada auratge, lis oeds se coflan dins li cadaraus. Au fons di valons, l'aiga se recampa e fin finala sortís de son liech e pòt mème levar tot sus son passatge. E puèi, quand es passat, demòra un camin de pèira, quauqui bachàs, jusca au pluejàs venent. Dins lis endrechs tròp secs, demòra la cistèrna per luchar contra lis incendis que mancan pas d'arrivar pendent l'estiu. D'amorós de la garriga n'i a fòrça, de segur, mas tanben se'n tròba de pataràs que, un pauc de pertot, t'escampa totas si salopariás, sens prene soci de la natura, sens prene soci de la garriga e de sa beutat. Li tèrras e li masets se vendon, mas lis associacions e la comuna de Nimes tanben, e de particulars, qu'aiman aquò, qu'aiman la garriga, la venon aparar. Es ensin que, dau costat dau Mas d'Escata, avèm poscut descubrir d'espandis fabulós onte de restauracions, de creacions son fachas que son remirablas. Trabalh de l'òme o de l'asard? D'associacions coma lo Menir e Concordia obrèron fòrça. De camins de pèira recompausats, de bastissas de pèira seca, l'arquitectura de pèira seca dins tota sa beutat, una capitèla aquí e dedins tot l'art de passat temps, mas en 2013. Lo Mas d'Escata, qu'èra una proprietat agricòla, fuguèt comprat per la vila de Nimes en 1997. E aquí, a l'iniciativa de la comuna, comencèron li chantiers. Sénher Paul Marcelin, conservator dau Musèu d'Istòria Naturala de Nimes, fuguèt un grand amorós de la garriga. E Jean-Marie Marconneau, dins son libre Garrigue, capitelle et mazet, aus edicions Riresc, ne'n parla fòrça el tanben. Èran toti dos afogats per la garriga, sa fauna, sa flòra, son arquitectura de pèira seca e son biais de viure. Trobam ara au Mas d'Escata de restauracions a l'identica, emé de bacins, de parets que menan jusca a la famosa Font de l'Abbé. Se ditz que li gents dau vilatge avián paur di bèstias que venián en aquela font e un abat i anèt passar una nuech, mas l'endeman fuguèt trobat mòrt e la font pòrta son nom. Aquela bèla tor di dos escaliers sembla fòrça i tors a sinhau, de sinhau de fiòc que se fasián per avisar d'una tor a l'autra li gents dau país, li gents di garrigas. Anam retrobar la garriga dau costat de la rota d'Alès que la trenca. En 1879, un camp militari s'establiguèt aquí, lo camp di Garrigas, que finalament sauva un grand tròç de garriga de 4782 ectaras. Anam avançar vèrs la garriga de Montanhac. A costat de la rota, de mas, e puèi, quand aquò lo permet, dins li fons, quand i a un pauc de tèrra, de cultura, de cerealas e tanben de còps que i a un pauc de vinha. Mai l'òme a trobat encara d'autres usatges per la garriga. Vesèm ben, a costat de la rota de Montanhac, de barratges, de barratges per li buòus camarguencs, per li manadas que montan aquí per se metre au sec pendent l'ivèrn, quand l'aiga raja dins la plana. E li buòus son ara ben esconduts dins aquela garriga. Un autre biais d'utilizar la garriga es d'i metre un centre per faire jogar lis enfants, lo vilatge dis enfants, emé plen d'atraccions. Pròche Montanhac, prenèm un camin de garriga que monta, que monta jusca a cima dau sèrre de Monier. Sus aquel sèrre, dins lis annadas 1950, i avié encara un òme que i vivié tot sol, un boscatier que fasié lo carbon de bòsc. De segur que ara i es pas pus. A sa plaça, trobam l'antena dau telefòn. Dins la garriga i a de bèstias, de singlars un pauc de pertot, e d'òmes que son afogats tant per la garriga coma per la caça. N'avèm rescontrat un. D'onte venètz per caçar aquí? Alors, je suis originaire du village d'à côté de Montpezat. Et j'ai un de mes oncles qui est originaire de Montmirat, donc avec notre association de chasse, la Saint-Hubert de Matalas. Donc j'ai pris une action ici avec notre société, voilà, pour chasser sur les trois communes. E de qué i a per caçar? I a de singlars? Oui, surtout, ben, on chasse que ça, là, hein. C'est uniquement pour chasser le sanglier, voilà. Me podètz dire la superficie d'aquela garriga qu'es a l'entorn? Alors, les bois d'Hélin, ça s'appelle les bois d'Hélin. Cette garrigue comprend 13 000 hectares d'un seul tenant, entrecoupés bien sûr de chemins de DFCI, mais c'est un massif qui comprend 13 000 hectares d'un seul tenant. Podètz dire l'espandida d'aquela garriga que ven d'onte jusca onte? Alors, ça part d'un côté de la commune de Combas, ça englobe après Saint-Mamert, Fons, Molésan, Montanhac, Montmirat et Crespian. Voilà. Et une partie de Domessargues aussi, voilà. C'est ce qui comprend tout le massif d'Hélin, quoi, voilà. Qui fait, bien sûr, à peu près environ 13 000 hectares d'un seul tenant, quoi, voilà. Es aquí lo paradís di singlars. Et des chasseurs. Di caçaires. Grand mercé, sénher. Avec plaisir. De grands tròç de garriga se son venduts, a Nimes e un pauc de pertot. Mas d'amorós de la Pèira Seca demòra. D'autri se socitan pas tròp, mas vesèm ben que li parets de pèira seca contunhan. Amai se la tecnica es pas coma la dau passat, en un pauc de ciment, mas que volètz. D'autri an ben comprés que lo betum es pas tan polit e te fan de parets de pèira seca, cadun de son biais. Mas la garriga demòra nòstre tresòr de gardar.